Eco, ben o mâl, il claut al è plantât. Elisabete? Ce robe? Il claut. Ma il claut lu âstu plantât? No, no savevi ce fâ. E alore mi soi metût a martelâ il mûr, cussì, tant par fâ. No, ma o stoi disint, il claut lu âstu plantât tal mûr? Ma parcè, secont te, vevi di plantâlu tal sofit? E isal tret? No lu sai, lu stoi domandant a ti. Ben, se al sta sù, al vûl dî che al è dret, no? Alore, lasse stâ, par plasê, lasse stâ che tu mi fasis za vignî la ansie. Dami il cuadri che lu pichi. Jo ti stoi cjacarant cun te, eh? Tu devis movi chel cricetto che tu âs tal cjâf. Dami il cuadri. Ce cuadri? Il cuadri che o vin di picjâ li. Ma ancjemò no lu vin. Sigûr che lu vin. Ma alore, par ce diaul mi âstu fat plantâ un claut? Cussì cuant che o varìn il cuadri, o varìn une robe in mancul di fâ. E jo mi soi ancje martelât un dêt par debant. E po ben, zût che al sedi par un dêt, tu 'nd âs altris nûf. Animi, par plasê, parcè che tu mi fasis, anzi, spiete, le mê ocasion subit alc, parcè che cun te le ulcere no pues mai passâ. Vino finît? Sino a chest? Puedio sentâmi ancje jo un pôc a lei il gjornâl? Sigûr? Lei, lei il to gjornâl. E scuse se ti ai disturbât. Jo no capìs parcè che sedi plantât un claut prime ancjemò di vê un cuadri di picjâ, propit no lu capìs. Ben, savês, par chest no je la uniche robe che no tu capissis. Oh, ben che al scomence. Ce varessistu voie di dî? No, no, nie, eh. Dome che cuant che a sucedin lis robis al è simpri un motîf. Oh, cuant che tu cjacaris cussì, tu mi fasis vignî il lat ai zenoi. No sai mai se tu sês serie o se tu mi stâs cjapant pal cûl. Viodistu, une altre robe che no tu rivis a capî. E a son passâts dome 10 seconts. Sì, capìn il discors, par plasê, prime che ti cjapi scufions. Sì, sì, come mio. Che ti cjapi scufions? No, cambiâ discors. I fruts dulà sono lâts? Boh, no sai. A saran lâts fûr. Sì, a saran lâts fûr. E cence nancje saludâ, naturalmentri. Ma no spiegâ. Ce saio jo dulà che a lavin, cun cui che a lavin, cuant che a tornavin. E tant lungje, nancje che a fossin in galere, eh? Alore, metìn ben in clâr lis robis. Cui comande in cheste cjase? Lôr o nô? Dipende, a voltis plui lôr. Tu sta cuiete e continue a netâ di polvar. Fin a prove contrarie, o sin nô a lavorâ, o sin nô a dâ lôr ce che al covente. Jo o pretint che i nestris fîs a lassedin dit dulà che a van, cun cui che a van e cuant che a àn intenzion di tornâ. O soi lôr pari, no? Sì, ma tu, tu ti lamentis sì, tu ti preocupis masse. E son doi fruts cul cjâf su lis spalis. No son simpri dâmi sodisfazions, chest no tu puedis neâlu, no? Sì, sì, tu âs reson. Ma al è dut per il nestri, e ju vin tirâts sù ben, eh? E alore o vin di dâ lôr un pôc di fiducie, no? E lassâju lâ in malore, eh? Oh, il solit esagerât. E son cressûts. Lucio, ca di dôs setemanis al cjape la lauree, al deventarà dotôr, ginecologo. Al à cuasi 25 agns, lassilu in pâs, par plasê. E tu invezit, dulà vâtu, ce fâtu, trop stâtu? Tu sês pesant. Come une angurie. Eco, brave. Tasitu. Tu ti fidis masse che tu, masse. Nol è plui un frut. Tu, a la sô etât, tu vevis za femine e fîs. Sì, a jerin altris timps, e ancje nô o jerin diferents, eh? Ai mancjin dôs setemanis a la lauree, e lui ce fasial invezit di studiâ? Al va, al va, boh, no sai nancje dulà che al è lât. Al è lât a fâ une corse in biciclete. Sêstu content cumò? Jo di dut. La biciclete sì e la universitât no. E e pues spietâ. Se nol è chest an, al sarà il prossim. Tant, al è simpri cualchidun che al pae. Ti prei, finissila che tu mi fasis vignî il mâl di cjâf. Par che al vegni il mâl di cjâf, bisugne vêlu, di cjâf. ¿Qué pasa entre vosotros? Ma no si incapìs? Tal Pine di une altre bande, eh? O da pulî. Eh, pulî. Ma se tu stâs nome remenant il polvar. E tu sâs che jo o soi alergjic, no? Anzit, al è miôr che tu cjoli subit un antistaminic. E atent che prevignî al è miôr che curâ. O da pulî. Pulî, pulî, sì, pulî. Ma ti dîs che jo o netarès miôr di te. No, me figuro, va. E Dele? Dulà ise lade, Dele? Dele e je lade a studiâ a cjase di une sô amie. Brave, brave chê frute. Vioditu che e studie simpri, vioditu l'impegno, chê frute li e cjape su lis spalis, e cjape dut di me. No à tantis stupidadis in cheste cjase. Soredut no à morôs a cjase. E tu ce sâtu? Lu sai, parcè che mal à dite jê, si è confidade. Cun te? Sì, cun me, parcè, ce isal di strani? No, no, no. Nie, al è propit biel che une frute si confidi cun so pari. Ma ce ti varessie dite? Alore, un pâr di setemanis fa le ai fermade e i ai domandât cussì, sclet: ma tu, âtu un morôs? E jê? Jê mi à cjalât cuasi spauride. No, papà, no, jo no ai timp par chês robis, jo no ai morôs, jo o ai di cjapâ il diplome. Cjale, o jeri cussì content, ma cussì content che i ai ancje dât 20 euros par che le vedi cussì. Ma ti à contât une bausie dome par 20 euros? No, Nine, jo o sai subit se me fi o mê fie mi contin bausiis. Se no, ce pari saressio? No sai, ce pari saressistu? Un pari che al cognòs ben i siei fruts, un pari speciâl. Te, pari speciâl. E àn sunât, puedistu lâ a vierzi? Fasìn ancje chê. Oh, Elvire, entre, entre. Bondì, bondì, siôr Danilo. Ma nol è a vore vuê? No, vuê o ai lavorât mieze zornade. Parcè? No, no, nie, cussì dome par savê. Ce domande stupide che o ai fat. Clâr che al jere dome par savê. La tô curiositât no à limits. Ce robe? Jo curiose? Ma no di sigûr. E fat al è che o ai vidût cjase e o ai pensât: cui sa parcè che il siôr Danilo al è a cjase. No saraial mighe malât? Forsit, forsit la aziende là che al lavore lu à metût in casse integrazion. Oh, forsit al sta par falî. Cui sa, cui sa ce che al passarà il siôr Danilo a mantignî dute la famee. Forsit... Eco, jo ti sarès propit curiose. Lassìnlu piardi, eh, vuê no je la zornade juste. Ma ti covential alc? No, e je che o jeri vignude par contâti. Ah, ben, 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 sentiti, contimi. No, eco, no, alore o jeri vignude a dî che mi à clamât il pitôr e al à dit che conferme e ven doman a finî di piturâ i mûrs des scjalis. Oh, ben no, al jere cuatri mês che lu spietavi. Sì, finalmentri. E la seconde? E la seconde no pues dîle cumò. E parcè? Parcè che al è ca il siôr Danilo. Ce? Bisugne dai segrets cumò? Ah, ben no. No, no. O sin propit a puest, sì, sì. Mi sto scherçant. E jo no ai nissune intenzion di scherçâ. Dimi spiegâsi miôr, Elvie. Ma no, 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 nol è nie ce spiegâ. Ben, cumò che o ai dite la robe dal pitôr, o devi propit lâ, parcè che o ai di lâ a finî di petenâ i canarins. Ce premure! Sentiti, sentiti, che o fasìn une cjacarade ducj insiemi. Alore, cuale ise la seconde? Ma la seconde ce? Signôr, preocupiti parcè che ti pensi che no rivi a fâle. E altre robe che tu mi vevis contât? Purtrop no mi visi cumò. Doi sbufiots ta buse, ju daressi no, mi sa. No, beh. E alore cjacare. Oh, ma che viodi, che une femine no si da vie nancje cuntune rose, eh? No, tu âs reson, cuntune rose no. Ma se a covente si pues doprâ il baston. Danilo, sêstu deventât mat? E vuelistu savê? Ma saran afârs siei, no? Jo no pues vignî in cheste cjase a butâ il clap e dopo platâsi. Oh, va ben, va ben. No je nie ce savê, l'uniche robe e je che la mê frutute si dîs Gigine, oh, tant biele, inteligjente, brave a scuele, a mût, une frute propite come che e va. E veve dit bisugne di cjacarâ cu la vuestre, cun Dele. Ma Dele e je là di fûr. Ah bon, alore, se e je là di fûr, la discussion e finìs ca. Oh, no, no, no finìs propite nuie, eh. Tu tu cjacaris cun nô e dopo nô cjacarìn cun jê. Ma spiete, Dele e Gjine si cjataran plui tart, cussì a podaran tabaiâsi tra di lôr. Infati. Jo che mê fie no à nuie di platâ, eh? No à nuie di tignî platât. Tu puedis contânus benissim ancje tu. E dopo? O sarès jo che curiose, eh? Chiste no je curiositât. Si clame interessâsi ai propris fîs. Oh, che viodi che jo di chê storie ca no sai propite nie. L'uniche robe che o sai e je che la mê piçinine e à di vignî a cjacarâ cun vuestre fie, e jo o vevi di vignî disore a viodi se e jere in cjase. Dut ca. Alore clame sù tô fie, no? Ma sigûr, no? Fâ di fâ dutis chês cjalis li in chês condizions. Parcè, staie po ben? Ma Danilo, no tu sâs po che e je incinte? Eh, un pôc di moviment al pues fâ dome che ben. Ma pues fâ lis cjalis, e sta cuasi par parturî. Lis fâs, lis fâs. Scometìno che lis fâs. Mama! Mama! Nancje a fâlu a pueste. Clame sù tô fie. Mama, sêstu sore? Sì, Gjine, soi ca, soi cjase di Dele. Alore, intant che o soi qui jo, chiste e je cjase mê. Ven sù un moment, piçinine, ma viôt di fâ plan cu chês scjalis, eh? Ma ce plan che plan, disi che movi il cûl. Ma ce? Baste un pôc. Un pôc di chereance, no? Alore, lis robis tu âs di savêlis subit. Un pôc di pazience, no? Stimee. Fâs plan, tente scjalete. Plan. Respirâ come scjalete. Sì, mama, sto ben, no mi vedi. Ben, ben, che frute, ven a sentâti, par plasê. Grazie, signora Cesira, grazie. Oh. Ma ben, Stâtu ben? Sêstu comude? O âtu bisugne di cualchi midisine dal spes? Oh, signor Danilo, è a casa oggi? L'hanno messo in cassa integrazione? L'hanno licenziato? L'hanno messo in disoccupazione? Oh! Ma sêstu stade fate cu la fotocopiatrice? Perché l'ho visto a casa. Ferme, ferme li. Vuê e je sabide. E come dutis lis sabidis, il dopodimisdì o soi cjase. Il siôr Danilo al veve bisugne di cjacarâ cun te. Par savê da telefonade cun Dele. La telefonata? Beh, la telefonade che o vês fat prin tu e Dele. Ah, sì, sì, la telefonata, sì. Ma nulla di importante, una stupidaggine, eh. Cjale, stant in cheste cjase jo o soi abituât a lis stupidagjins, eh. Dai, dai, conte. Cemût stâtu, Gjine? Âtu bisugne ancjemò di un altri cussin daûr da schene? No, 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 signora Cesira, tanto qualsiasi posizione è scomoda. Non pensavo che la gravidanza fosse così fastidiosa, veramente. Ah, ah, ah! Oh, ah, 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 mamma! Bisugnave stâ plui atents prime. Alore, sintìn cheste telefonade? Ma in realtà non c'è stata nessuna telefonata. Alore, se o sês chi par cjapâmi pal cûl, o vês sbaliât moment. No, in realtà la telefonata c'è stata. Ma figura importante. telefonade sì o telefonade no? Diciamo che un paio d'ore fa mi ha chiamato Lucio perché cercava Adele, sì. Lucio me fi? Ma sì, non conosco altri che si chiamano così io. E Lucio me fi al à clamât te par savê dulà che e jere mê fie. Ah. O vin cuatri telefons in cheste cjase, un par om, e lui ti telefone a te. Ah. Cioè, invezit di clamâmi me che o soi il pari o jê che e je la mari, ti clame te. Ah. Un, doi. Magari al à provât a cirînus e no nus à cjatâts. Sul me telefono no je nissune clamade. Dai, sintìn cheste stupidagjine. Ma in realtà Lucio mi ha detto di non dirle nulla. Ah, eco. Come simpri, jo che o soi il pari no ai mai di savê nuie, eh. Magari al veve di fâus une sorprese. Oh, sì, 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 sì. Ma lu imagjinistu Lucio che si met a fâ sorpresis? Ma non si alteri così, signor Danilo, che mi aumentano le contrazioni. Alterâmi? No tu mi âs mai viodût alterât, mai. Ma al è miôr che o ledi vie. Sîs, siet, vot, un. Cosa dice, signora Cesira? Si sarà convinto? Ma no sai, frute, sperìn. Sì, speriamo per Lucio, ma soprattutto per Adele. No, ven di là, frute, mi pâr che tu sii propit là. Oh, oh. Parcè che ca si vedarà di grum, tu vedarâs che cjase ca e je poiade parsore di une bombe. Ma mamma, sotto abitiamo noi! No, dai. Va vie, Blanco. Ma sì, vado. Va vie, Blanco. Ah, ah, va vie, Blanco. Atente aes scjales. Sì, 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 atente. Ca bisugne stâ atents, bisugne stâ atents a ce che si dîs, a ce che si fâs. La robe e je lade masse indenant.